Mbuye wondipulumutsa, mulandile mzimu wanga, mundipatse mzimu wanu wobereka zipatsozo. Ndiye, ndiye mzimu wakuyera, atipatsa ife makhalidwe wofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiye, ndiye mzimu wakuyera, atipatsa ife makhalidwe wofanana naye Yesu anatsika kumwambako. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 2 February 2026, 1 Akorinto, subtopic kuzindikira mizimu. Believer, kudziko kuno kuli mizimu. Oh, haleluya! Tikuwerenga 1 Akorinto chapter number 12 verse number 10. Mkatikati mwa verse number 10, mawu apamwamba akunena kuti mphatso za mzimu zisiyana. Mkatikati mwa verse number 10 akuti ndi kwa wina chizindikiro cha mizimu. Tipemphere. Atate, mdzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, kukutamandani, kukupatsani ulemu, chifukwa inu ndi loya wa maloya. Tikukuyamikani Jehova mwa Mzimu Woyera. Zikomo chifukwa cha mavumbulutso, zikomo chifukwa chakutiphunzitsa, zikomo chifukwa chakutitsogolera, zikomo chifukwa chakutiphunzitsa. Tilinso pamaso pano, tikukufunani kwambiri. Mzimu Woyera, phunzitsani, langisani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku 2 awa kona la munda. Mwaukulu mundawo ufunika anthu ojijilika ndi okangalika. Believer, tisangokhala tambasale, tiyigwire ntchito ukali usana. Ndinali kuchikwawa Saturday pamene timatsegulira mwambo uja wa fasting 2026. Believer, ana Mulungu anapemphera nkusala kudya kwa masiku 30, kuyambira pa 2 January nkudzamalizira pa 31. Ndiye tidali ni mwambo umenewu kuchikwawa, lidali la mgabu lomasulira kuti mu 2026 tatsegulira kupemphera ndi kusala kudya, chifukwa ena amanena kuti tinapita katsekera. Believer, sitikutsekerayi. Chakachi tangochiyamba kumene mwezi umodzi, 31 days, ndiye kuti pa masiku 366, believer, sitingatsekere kusala kudya chifukwa cha masiku 30 amene tasala kudyawa, aa. Koma kuti tatsegulira kusala kudya, ndiye kuti mwezi wa February unowu ena atenga ma extra, ena atenga ma 1 week, ena atenga 21 days. Ndiye kuti tatsegulira mwezi wa January kupemphera ndi kusala kudya. Mwezi wa Marichi kusala kudyako kulipobe. Mwezi wa April tili ndi Easter, Good Friday, kusala kudyako kulipobe. Mwezi wa May, believer, mpaka na December wo kusala kudya ndi kupemphera, ma overnight, ma chain fasting, ma 40 days ali mkatikatimu. Koma masiku 30 amene tapemphera mwezi wa January, tamverani, nkuyamba chabe, nkalambula bwalo. Ndiye timatsegulira dera la Ngabu, mboma la Chikwawa, kuti tatsegulira kusala kudya nkupemphera. Haleluya. Mwana Mulungu, tiupitiliza makamaka kumuwerenga kalatayo. Paja musayiwale, tili mchapter number 12 chimene Apostle Paul akuyankha komanso akulongosola chifukwa cha Korinto kudali chimpwirikiti according ni mphatso za Mzimu Woyera. Ndiye pano tikuzifukula mphatsozo. Kodi mphatsozo ndi ziti? Ndiye tikuona ife Mzimu Woyera tayamba wiki atha, believer, tayamba kumfukula Mzimu Woyerayi. Kodi Mzimu Woyerayi ndi ndani? Tamfukula ndipo tandziwa kuti Mzimu Woyera ameneyi ali ndi ntchito zapadera, ene Mzimu Woyera ameneyi ali ndi mphatso, Mzimu Woyera ameneyi ali ndi chipatso. Ndiye chipatsocho tikambena kutsogoloku, chifukwa chapter number 13 akukamba za chipatsocho, koma chapter 12 akukamba za mphatso. Ndiye tili pano kuwunikira mphatso 9 za Mzimu Woyera, mphatso 9, zisanu ndi zinayi za Mzimu Woyera. Ndinako kutsimikizika mtima kuti mwana Mulungu tikuyendera limodzi and tikudalitsika, tikulimbikitsika kwambiri, believer. And sabata yathayi tinazifukula mphatso ziwiri zija zimene zili mgulu la vumbulutso. Believer, mphatsozi zili m'magulu m'magulu, and gulu lililonse muli mphatso zitatu, zitatu, zitatu. Ndiye tayamba kufukula mphatso za vumbulutso zimene zimaulula zobisika, zimene zimavumbulutsa mdaniyo, zimene zimatsegula maso mpingo. Ndiye tidaona ife mawu anzeru, tinafukula makamaka Lachinayi, and Friday tinaona ife liwu la chidziwiso. Ndemanga zimene zabwera mu weekend imeneyi zatsimikizika kuti ambiri Mulungu adadalitsa makamaka ndi liwu la chidziwiso, koma sankadziwayi, chifukwa nkufotokozera timanena kuti liwu limeneli limadza mwa masomphenya ndi maloto. Believer, tikamakamba masomphenya ndiyakuti sugona, zimangochitika mwino utakhala pa mpando, mwina mwache uli mgalimoto, uli pa ulendo. Zochitika za a minute ukhoza kuzifotokozera mpaka na 5 minutes, zochitika za 30 second ukhoza kuzifotokozera mpaka na 2 minutes. Umaona zina zake, sikuti wagona, umakhala ukambena ndi anzako pompo, ah, akuluakulu, nimaona zakuti. Mwina ukucheza mnyumba mwako, ah, ndimaona zakuti. Sikutinso wagona ayi, kuyang'ana nthawi nkoti, ah, pompano pompano. Believer, masomphenya, haleluya, amenewo ndiye masomphenya. Tili mwana Mulungu. Nde gawo lachiwiri tinaona ife masomphenya ndi maloto. Chidziwiso china chimabwera m'maloto. Zimene mumalota zinthu zonkuchitika nchidziwiso. Titonse mwana Mulungu, kukuzindikiritsa chimene chidzachitike. And mphatsozi za Mzimu Woyerazi, tamverani mpingo wa Mulungu, ndi mphatso zimene zimaperekedwa ndi Mzimu Woyera kwa aliyense amene adatembenuka mtima. Ena amaganiza kuti mphatsozi amalandira ndi azibusa okhaokha, ena amaganiza kuti ndi mabishopu okhaokha. Ndikunena kuti mphatso izizi zimaperekedwa ndi Mzimu Woyera kwa amene Mzimu Woyerayo amfuna, kaya ali pa udindo, kaya sali pa udindo, kaya ndi mnyamata, kaya ndi mzibambo, kaya ndi mzimayi, kaya ndi mtsikana. Mphatso izizi Mzimu Woyera amapereka kwa aliyense amene adabona ndi mphatso. Mphatso ndi mphatso, ofuna kukupatsayo amakupatsa, ndipo safunsa munthu. Mzimu Woyera amakuyang'ana, amakupima, amakudziwa kuti ndikampasa iyi simuononga. Amakuninka, amakupatsa. Kaya uli pa udindo, kaya suli pa udindo, kaya ndiwe mwana, kaya ndiwe nkhalamba, amakupatsa. Ameneyo ndiye Mzimu Woyerayo. Tili madzi, mwana Mulungu amatilankhula mwaliwu la chidziwiso kudzera m'maloto, amatidziwisa kudzera m'maloto. Tsiku lina, that was 20 20 26 kapena 2020 20, I mean 2006 kapena 2007, mwa zaka ziwiri izizi. Oh, haleluya! Mulungu adandilankhula mwa mphatso imopsa. Ndimachokera ku Chikwawa kudzagwira ntchito ku Nsanje, ku Bangula. Ndiye musiku ndikugona, mwa mphatso ya chidziwiso, Mulungu adandilankhula kuti ulendo umenewu, ulendowu ukuvuta transport. Ine kumaloto kuja ndidalota ndafika pa stage pa Mgabu paja, kukhala galimoto osapezeka yopita ku Bangula. Ine khalani, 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 mpakana idadzabwera ni njinga moto kumalototu, njinga moto yofira. Koma Mulungu uyuyu ndiye bwamba chakundifunsa woyendetsa njinga moto, "Mukupita kuti, achikulire?" "Tandipita Bangula." "Tatiyeni ndikukwezeni." Kumaloto kuja munthu chandikweza pa njinga moto. Ndiye ndikulota tikupambana, amene mukudziwa msewu umenewu, tikupambana pa Nsangwe, pali pena pake timati tikuyandikira Sojeni, timati pakonzere. Kumalotoko kulota mvula ikuvumbwa ndili pa njinga moto, mpaka ndidandimenya pa njinga moto mvulayo, nkudzafika kubangula kuno nditanyowa, nditanyowa, chifukwa ndimabwera kuntchito ndimakhalako one week. Zovala zina zidali mchikwama. Ndiye ndinatsika ndithu pa stage, koma nditanyowa, nkufika kuntchito. Ndiye kunja kwacha, wina anditenga pa njinga, dzandisiya pa stage. Mukundimva, bwana Mulungu? Maloto atuwawo ndalota usiku. Ndiye wina wadzandisiya pa stage. Believer, zimene zidachitika kumaloto kuja ndendende, ndidakhala pa stage, sidzapezeka minibus, sidzapezeka taxi, sidzapezeka bus olo galimoto. Khalani, khalani, one hour kutha ndili pomwe pomwepo. Chikuchitika pano ndi chani? Mpaka ndidabweradi njinga moto yofira, akundifunsa mmene andifunsira usiku, "Achikulire, mukupita kuti?" "Ndikupita Bangula." "Tiyeni ndikutengeni." Haleluya, haleluya, haleluya! Mzimu Woyera, mphatso yachidziwitso. Mwana Mulungu, ndidakwera njinga moto, kungofika pakonzere mvula idayamba, ta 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 ta, tisidafike Sojen. Ish ish, ndidanyowa pa njinga moto mpaka ndikukatsika pa stage ndili onyowa ndendendendendendendende. And dzandichitikira kangapo. Haleluya, haleluya! Mwana Mulungu, tili modzika. Pena ndidalotanso kuti ndikuchoka kwa Ngabu kuyandikira mudzi wathu, mvula kundimenya, kupita nyumba mwa mulaliki, mvula ija kugwa nyumba muja, mpaka kulotatu kumeneko, mpakana nyumba ija kuyamba kukha finally ya maudzu. Kuchoka nyumba imeneyo kumaloto, kalowa nyumba ina, mvula ichabe ikumenya kwambiri. And zidachitikaso ndandandandanda, kungoloka mtsinje mene ndidaloteramo, mvula iyo ndikupalasa njinga, kupalasa njinga, kupalasa njinga, kufika pa nyumba pa alaliki. "Bwanja?" Ndi "Atalowani nyumba muno." Mvula kuti mmenye nyumbamo, kuti nyowesa nyumba. "Ate ntithaweni." Kuthawa nyumba imene, kalowaso nyumba ina, mvula ikugwa. Chidziwitso, mphatso za vumbulutso. Haleluya! Mwana Mulungu, mphatso iyi ya chidziwitso, Mulungu mwa Mzimu Woyera imabwera, imatumikiranso kudzera m'maloto. Tidakamba ife njira zingapo sabata yatha. Koma njira iyi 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 iyi, ambiri akhala akuwalankhula Mulungu. Mukalota zinthu, zinthu zonkuchitika. Tamverani, mchidziwitso ndi mphatso ndithu, koma simunkayidziwa. Ndibwereze ponena kuti mdyerekezi Satanayi alibe chache, chimangokopera. Satana diabu amangokopera mphatso zomwezi. Alinso ndi chidziwitso chache and amalotesanso anthu pofuna kwasokoneza. Chikungofunika ukudzidziwa kuti ndiwe born again. Akulankhulayi, kodi maloto amenewa ndi Ambuye? Chifukwa si zonse zimene anthu akulota nkuti ndi liwu la chidziwitso, ayi, chifukwa maloto enawa amabweretsa chisokonezo. Mzimu Woyera alibe chisokonezo. Mzimu Woyera, believer, alibe chisokonezo, ngwadongosolo. Ndetisamale kwambiri mu mphatso imeneyi, chifukwa Satana amakhoza bweresanso maudani chifukwa cha maloto. Chikungofunika kuti mukalota mwa mphatso imeneyi, azimayi mundimvetsere, achinyamata ndimvetsereni, pitani kwa atsogoleri kuti ndalota izi, ndalota izi, kuti akuthandizeni moyenerera, kuopa kuti mungathenso kusokonekera. I believe ndikulankhula china chache chomveka. Banja ta ndalota usiku, ndalota kuti mkazi amene ndilekane naye, ndikulekana naye basi, ndikunsiya basi. Musamale kumidima kukononga mabanja. Tandichidziwiso basi, ndamulota ndi mfiti. Samala, samala, zina zinzisokonezo. Aa, ndalota abusacha basi ndi chigandanga, ndi wa satanic. Ana ambiri ndathandiza koma kusamva, ndipo ndimapempherera kuti Mulungu athandize. Haleluya! Omvera, ndinako kutsimikizika mtima kuti tikudalitsika. Ena amachita kundilembera notes pene ndadusira. Kodi ndamisa pati, ndabisa pati? Adati tandiuzani ndipitilize kulemba, fa ndikulemba buku. Ena kulemba buku, ndikamamaliza pano buku italembedwa kale. Haleluya! Lero tifuna timalizitse pa mphatso za vumbulutso. Zilipo zitatu: mawu anzeru, liwu la chidziwitso ndi kuzindikira mizimu. Lero tikuona mphatso imeneyi i i i yakuzindikira mizimu. Believer, kuzindikira mizimu, dzina lokhali, mwana Mulungu, kuzindikira mizimu, ndiye kuti kuli mizimu yambiri, kuli mizimu, mwana Mulungu. Mphatso iyi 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 imazindikira mizimu kuti mzimuwu ngwakuti, mzimuwu ngwakuti, mzimuwu ngwakuti. Haleluya! Makamaka, believer, masiku ano kuli zochitika zambiri zimene zikuabalalisa anthu. Mwana Mulungu, tili masiku otsiriza. Ambuye Yesu adachita kunena kuti masiku otsirizawo kudzakhala chimpwirikiti cha mizimu. Believer, kudziko kuno kuli matsenga, kudziko kuno kuli maufiti, kudziko kuno kuli viwanda, kudziko kuno kuli mizimu yoyipa, kudziko kuno kuli masatanism, kudziko kuno pali zina. Believer, kuziyang'ana ndi maso a munthu ukhoza kuona ngati ndi mdzodzo, zisali mdzodzo. Pali zina kuziyang'ana ndi maso a munthu ukhoza kuona ngati ndi Ambuye, asali Ambuye. Na mphatso iyi yakuzindikira mizimu iyi imatsegula maso nkutizindikitsa, a a a a a a, si Ambuye. Believer, si onse amene avala kansalu koyera nkuti amtuma ndi Mulungu, ayi. And si onse amene ali ndi Baibulo m'manja akamati mtendere, mtendere, kuti Jehova atuma. Ah, ah. Enawa, enawa, enawa ngakunyanja. Enawa, enawa Mulungu sakwadziwa. Enawa, enawa sanatumidwe. Masiku ano pafunika mphatso iyi yozindikira mizimu. Haleluya! Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli mizimu, kuli mizimu. Chinthu choyamba ndimafuna ndikuuzeni kuti kuli mitundu inayi ya mizimu, mitundu inayi ya mizimu. Mzimu oyambirira ndi mzimu wa umunthu. Pali mzimu wa umunthu. Munthu, mwana Mulungu, ali mzigawo zitatu. Tili ndi thupi, tili ndi moyo, komanso mzimu. Ndiye kuli mzimu wa umunthu, mzimu wa munthu. Haleluya, haleluya. Number 2, tikawerenga 1 Tesalonica verse number 5, I mean 1 Tesalonica chapter number 5 verse number 23, munthu ali mzigawo zitatu and kuli mzimu wa munthu. Number 2, mzimu woyera. Ndifuna muone mitundu ya mizimu iyi. Mzimu woyera. Machitidwe a Atumwi chapter 1 verse number 5 amakamba za mzimu woyera. Number 3, pali mizimu yotumikira kapena kuti angelo. Buku la Aheberi chapter number 1 verse number 4 ndi verse number 14. Mukuwerenga 4, mudzalumphe kudzabwera verse number 14. Pali mizimu yotumikira kapena kuti angelo. Number 4, tili ndi mizimu yoyipa ndi ziwanda zake. Buku la Machitidwe a Atumwi chapter number 19 verse number 15 to 16. Now, mphatso iyi ya kuzindikira mizimuyi imazindikira mtundu wa mzimu. Ndifuna munditsata bwino pamenepa. Mphatso iyi ili mkulu la vumbulutso, amaona zobisika zochitika apazi. Ni mtundu wa mzimu? Ndi mzimu wa umunthu? Ndi mzimu woyera? Ndi mzimu yotumikira angelo, kapena ni mizimu yoyipa ndi ziwanda? Mphatso iyi imadziwa masanga kwambiri mtundu wa mzimu. Sindikudziwa ngati tikuyenda limodzi, believer. Akazindikira mtunduwo, amaulula mtunduwo kuti, "Ah, ndi mzimu wa munthu. Ah, ndi woyera kuchita pawo." Tikamanena kuti mzimu wa munthu, believer, munthu ali ndi mzimu. Mudziwa, alipo ena amaoneka ngati adzozedwa kwambiri, koma mzimu ena sadakhudze, endiso si chiwanda, koma ndi umunthu chabe. Sikuti adzozedwa, aa, akhoza kudzigubuduza, "Ah, ah, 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 Jesus, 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 ah, Jesus, ah, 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 Jesus." Si chiwanda, si mzimu woyera, koma umunthu chabe. Haleluya. Believer, ine ndi mboni yaisi kumona munthu, "Ah, ah, ah," osafikaso kuti come out, ah, ah. Kungofika kungogwira pamkono, kungogwira pamkono kuti, "Nena amen, amen, khala pansi, khaleni." Haleluya. Munthu, nanga si anthu akupemphera pagulu, iye aoneke ngati osadzodza. Ndiye anthu amadzipanga kuoneka ngati adzozedwa koma asadakani, asadadzozedwa. Believer, ndi umunthu, umunthu. Nde mphatso iyi yakuzindikira mizimu imazindikira mtunduwo kuti si chiwanda, uwu si mzimu woyera apapa, ndiye kuti si angelo, koma kuti ndi mzimu wa umunthu, wa umunthu. Amanthandiza munthuyo according mmene iye ali. Haleluya. Pamene mzimu woyera ndi umene tikuchita nawo pano, zimene tikuphunzisazi, mzimu woyera umachitanji? Nde mphatso imeneyi imazindikira kuti, aa, uwu ndi mzimu woyerawo. Kani mphatso yanji, kakutumikira bwanji? Ta, ah, uku ndikudzodza kwa kumwamba, kumwamba kwatsika. Mphatso iyi yakuzindikira mizimu iyi imazindikira gwero, imazindikira mtundu wa mzimu. Angelo, believer, angelo ndi topic yapaderanso yofuna kuitambasula. Kuli mitundu mitundu ya angelo. Angelo alipo ambiri. Pali angelo aja ankhondo, pali angelo aja amithenga, pali akerubi, angelo amene aserafi, angelo amene and mtundu uliwonse wa angelo uli ndi ntchito yapadera. Ndiye pali angelo awa otumikirawa. Tikawerenga Ahebiri, ndi angelo otumikira amene amabweretsa message. Believer, angelo amenewa ndi aja, ena mwa angelo aja amene adamuuza Mariya, ena mwa angelo adamuuza Joseph kuti usiku uno Herode afuna aphe ana, choka uthawire, uthawire ku Egypt. Angelo, believer, tili limodzi? Ndi pali amithenga aja adafika kwa Abrahamu ndikudya. Haleluya, haleluya, haleluya! Now, mzimuwu wakuzindikirawo umadziwa kuti ndi angelo. Ene ndimafuna mudziwe ichi: mmene angelo amatumikirira ndi mmene mzimu ena amatumikirira. Bambo anga adandiphunzitsa kuti South Africa angelo amakulankhula kudzera kunja kwako. Voice umachita kuimva kunja kuti akukulankhula ndi angelo. Chitsanzo, believer, ndipereke chitsanzo. Ukhoza kuyenda pa ulendo, mwina njira sikuidziwa, mwina kutsogolako kuli zigawenga. Umadzangokumana ni munthu wina akukuchenjeza, kandi gogo akhoza khala, kandi wachinyamata, kuzoti, "Ee, uku musapiteko, kwavuta, bwererani akulu, uku anthu akuphedwa uku." Ehe, pamene iwe ukubwerera umadzapezana ndi anthu bwanja ena ake amandiuza apa. Kumuyang'ana munthu uja suku, utangomuleza nkhongo kuyang'ana mbali inayi kuti udzayang'anenso, kumpeza kulibe. Ah, anandiuza gogo wina wake apa. Ah, alowera kuti, alowera kuti? Zi angelo. Tili madzi, mwana Mulungu, angelo. Haleluya! Angelo amakhoza kukuchenjeza, angelo amakhoza kukupatsa message eti, angelo amakhozanso kukulankhula kumaloto, angelo. Pamene mzimu ena amalankhula mkati, mkati mwako amakulankhula, kakukutsutsa, kakukupatsa ganizo mkati, akulankhula mzimu ena mkati. Zimatha kuchitika ntchalichi kuti mzimu ena alankhula kuti nyimbo iyimbidwe pano ndi yakuti, wina asayimbe nyimbo ilonso, koma panopa nyimbo iyimbidwe pano ndi "Dengadenga", njachisena nyimboyo. Ndiye imadzapezeka kuti nthawi ya mayimbidwe, nthawi imodzi anthu awiri kuyambisa nyimbo yomweyo, wina kuwayiyamba, winanso, mwinanso atatu, aliyense basi "Denga denga denga woine". Ngati kutchachi kwanu sizidachitike zowombana, nyimbo imodzi kuyambisa anthu awiri, ndikudabwani. Believer, zimakhoza kuwombana nyimbo. Ndiye mzimu woyerayo, uyu kumulankhula, uyu kumulankhula, wina kupasidwa message mutilalikira ndinu. Mzimu woyera akafuna kuti pano palalikidwe vesi yakuti, amene ankafuna kudzalalikirayo ngati angochedwa pang'ono, ankafunanso kulalikira vesi yomweyo, Yohani 14, iwenso umadzadzuka ndi Yohani 14, kuchita kuombana mavesi ndendende. Tili madzi, mwana Mulungu. Zimadzachitika pamaliro, wina ulalikira m'manda, wina ulalikira mudzi wa mudzi uja kudzalalikira vesi imene uyuyu ayikonzekera kumanda. Ukumaliza kunena kuti, "Aa, kuteko inenso ndinakonzekera vesi imeneyi." Zidandichitikira ku Lilongwe, ku Nkhoma. Ku Nkhoma ine ndimalalikira mmawa mwake mmamawa, ndi olalikira usiku anadwala, ndi ananena kuti, "Bwanji mulalikire madzulo pano, chifukwa nthupi sindikupeza bwino?" Tikuchokera ku Kalonga, inali 20 2019. Ndiye ine musiku umenewo ndidadzalalikira, idali nkhani ya Loti, idali nkhani ya Loti. Haleluya! Ine kulalikira, ndikungowerenga, ndikungowerenga chapter 19, kumaliza, wodwala uja kudusa kuti kuti ku vesi imene ndimafuna ndilalikire ndidakonzekera yomwe. Taona, ni notes zangezi, nkhani yake idali yomweyi ndithu imene ndimafuna ndilalikire. Mzimu Woyera amatilankhula mkati, Mzimu Woyera amazivumbulutsa mkati, Mzimu Woyera amadziwa kuti chakudya chapano nchakuti. Mzimu Woyera, haleluya! Tikukamba za kuzindikira mizimu. Nthawi thamanga iyi, mwana Mulungu, kuzindikira mizimu. Ndinawo tati pali mizimu, mizimu inayi. Mzimu winawo ndi mzimu wa Ndi mizimu yoyipa ndi ziwanda. Believer, kudziko kuno kuli ziwanda, kudziko kuno kuli mizimu yoyipa. Na mphatso iyi imadziwa ndithu kuna kuti uyuyu, uyuyu, kaya kuimba, kaya kurani, kaya kulalika, kaya kulengeza, andionetsera Ambuye. Mphatso imadziwa si Ambuye amene aonetsayo, si Ambuye. Chiwanda ichi chikulankhulachi, chiwanda kachiwimba, kachikulengeza, mphatso imazindikira si mzimu wakumwamba, si mzimu oyera uwu, ayi. Tiyeni tiwerenge chitsanzo chake, tifuna tione chitsanzo chake. Buku la Machitidwe a Atumwi, chapter number 16, verse number 16. Chapter 16, verse number 16. Machitidwe a Atumwi 16, verse number 16. Pa 16 anena kuti, "Ndipo panali pamene tinali kunka kukapemphera, anakumana ndi ife namwali wina amene anali ndi mzimu wa mbwebwe, amene anapindulira ambuye ake zambiri pakubwebweta kwace. Ameneyo anatsata Paulo ndi ife, nafuwula kuti, 'Anthu awa ndi akapolo a Mulungu wamwambamwamba, amene akulalikira inu njira ya chipulumutso.' Ndipo anachita chotero masiku ambiri. Koma Paulo anavutika mtima ndithu, nachewuka nati kwa mzimuyo, 'Ndikulamulira iwe mdzina la Yesu Khristu, tuluka mwa iye.' Ndipo unatuluka nthawi yomweyo." Ana Mulungu, Paulo ndi Sila atamapita akapemphera, ndipo padali mzimayi wina, mwa iye mudali chiwanda, chinzimu chobwebwera. And anthu akwawo amadziwa ndithu kuti mwa uyuyu muli chinzimu chobwebweta. Abale ache amadziwa ndithu kuti muli chinzimu cha mbwebwe chokhoza kuwalosera anthu, kuwauza kumene mukupitaku mukayenda bwino. Anthu aja zina nkumachitikira, ndipo akuti ankampasa ulemu. Now Paulo akudusa kukapemphera, akamabwerera ndi mzimayi uyuyu, uyuyu amauza anthu kuti awa ndi atumiki yeniyeni, awa akulalikira choonadi, mwamvere, akulalikira za Ambuye, akulalikira za chipulumutso, mwamvere. Akamadusa chimodzimodzi, akamabwera, ati adachita zimenezi masiku ambiri. Koma Paulo adavutika mtima. Mukumva mzimu woyera ukulankhula mkati mwa Paulo? No, no, no. Akuti adazindikira gwero, mtundu wa mzimu umene ukunena kuti awa ndi atumikidi awa. Kudali kuyamikiratu, mwana Mulungu, kudali kuyamikira. Ngati kuli ziphona za Ambuye, ndi amenewa. Ngati kuli amuna otumidwa ndi kumwamba, ndi amenewa. Ngati kuli amuna odalitsa, odziwa kusanthamula mawu, ndi amenewa. Ngati pali amuna odzozedwa, ndi amenewa. Amvereni, amvereni. Ukamaganiza kuyamikira kumeneku, kudalibetu kunyoza. Believer, chiwanda chimakhoza kukuyamikira, chiwanda chimakhoza kukupanga support kuti chipusise dziko. Chiwanda chimakhoza mwina osakutsutsa, kumakuyamikira kuti ukugwiradi ntchito. Go deeper, believer. Akuti mzimu wa chidziwiso oyerawo, mphatso ya chidziwiso imazindikira mtundu. Akuti pompo Paulo mkati mwace adamva kuti no, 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 kuyamikira ukuku, kuyamikira ukuku sikwabwinoyi. Kuyamikira ukuku nkwachiwanda, kuyamikira ukuku nkwa mizimu yoyipa, kuyamikira ukuku, ukuku aa. Akuti pompo Paulo adati, "Ndikukudzudzula iwe mzimu woyipa, out." Pompo pompo chiwanda chidachoka. Believer, kuyamikira kwinako, sindikunena kuti mukamuyamikira munthu ndiye kuti mwa inu muli chiwanda, ayi. Koma kulipo kuyamikira kwa chiwanda, kwa chiwanda. Mayi, mudabadwa bwino, mene mukuonekera miyendo yanuyi, mene mukuonekera thako yanuyi, samala, mwina ukhoza zindikira msanga. Ena amakuzungulira, kukuzungulira, mwina ndi mphatso imene ukuchitayo, afuna kukole. Mzimayi uyuyu amafuna kuti akole anthu, ndipo amauza kuti Paulo ndi ine tonse ndife mzimu umodzi. Amene aja ndi akuluakulu anga, amene aja, amene aja, tonse ndi a ofesi imodzi. Amafuna kuti Paulo ndi Sila akamachoka kumene kuja, iyeyi mzimayi uyu akhoze kuwapusisa anthu mbuyo muno, bizinesi yace ikwere ya mbwebwe yowombeza, kuti anthu amene Paulo atembenuza mtima apomponese ndi chiwanda ichi, una kuti Paulo uja ndi nzathu, ine adandiuza, ndimanena kale zimenezi kuti akulalikira njira, kuti akhoze kwakopa anthu aja, ayambe kwalipirisa, ayambe kwadyera, chifukwa chiwanda chichita choka akuti abale ndi amene adadzuka. Ngati mudawerenga kuti Paulo ndi Sila adamangidwa, adamenyedwa, zitseko za ndende nkugwedezeka, nkhani yache idachokera pamenepa, chifukwa chakuti adachosa chiwanda mwa mzimayi, and chiwanda chimene chidachosedwacho sichidaonese sign yoonesa mano kapena kutulusa diso kapena chija chokuwa ngati chachikhamu chona. Chiwanda chache chili chiwanda cha smart, chodziwa kuyamikira atumiki. Ndiye mwa Mzimu Woyera, mwakudzodza, mwa mphatso ya kuzindikira mizimu, Paulo adati, "Ah, ah, kumwamba sayamikira chonchi." Adachidzudzula, "Choka chiwanda!" Pomwepo chidachoka, pomwepo chidachoka. Haleluya! Believer, kudziko kuno kuli ziwanda, kudziko kuno kuli ziwanda. Zina zimachita kuonetsera ntchito zawo zoyipa, zinazo zimatha kuyimba kopsa ziwanda, chifukwa Lucifera adali woyimba. Zina zimakhoza kuvina ziwanda, zina zimakhoza kuchita nayo ntchito mu mpingo zili ziwanda. Na mzimu uwu uwu uwu, mphatso i i i i yakuzindikira mizimu imazindikira mtundu wa mzimu umene ukuchita, ndi umunthu, ndi angelo, kapena ni mzimu wanji umene, ndi woyera kapena ndi chiwanda, ndi amaulula zonse. Haleluya! Funso nkumati, kodi mphatso imeneyi, nthawi sili mbali yathu, mphatso imeneyi ili ncholinga chanji? Mwansanga, number 1, mphatso iyi imasunga mpingo kuti usanyengedwe. Cholinga cha mphatso imeneyi kapena ntchito ya mphatso imeneyi, kuusunga mpingo kuti usanyengedwe ndi zolankhulalankhula zoononga. Kudziko kunotu kuli mavuto, pali zonena zambiri, pali ziphunzitso zambiri, pali zochitika zambiri. Now mphatso iyi iyi amausunga mpingo kuti usanyengedwe, usapusisidwe. Anthu adya zosenera kudya, anthu amwa zosenera kumwa, kukuchitika zinthu kudziko kuno, anthu akugawa michere, anthu akupasidwa madzi. Mphatso iyi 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 imazinga, "No, no, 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 izi musamwe, izi, izi musadye izi." Believer, believer, and masiku ano, masiku ano kuli chimpwirikiti chakudwaladwala, anthu akudya, anthu akumwa, anthu apusisidwa. Mphatso iyi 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 imaulula, "No, usapange nawo." China, mphatso imene cholinga chake imathandiza pakupemphera, pakupempherera komanso ndi nkhondo zauzimu. Mondimva, mwana Mulungu, tikamapempherera ena, mphatso imene imathandiza kudziwa kunati, ah, matenda awa, mundimvaka, kuzindikira mizimu, matenda awa amene tikumpemphererayi ndi mzimu wakuti, matenda abwera ndi zakuti. Chifukatu mthupi mutu matenda angosiyana, ena matenda ena amachokera ku uzimu. Ndiye mphatso imeneyi imazindikira, "Oh, dzachokera kwakutisi." Nthawi sili mbali yathu, mwana Mulungu. Believer, mphatso iyi imakhoza kuzindikira makhalidwe a ziwanda. Believer, ziwanda zini makhalidwe awo awo apadera. Mphatso imazindikira pali makhalidwe a ziwanda onga dama komanso mzimu wakudzipha. Mukadzampeza wina anena kuti, "Ah, ndizipha pang'onong'ono, chingwe m'manja pang'onong'ono, ndimwa poison," ndi makhalidwe a ziwanda. Ziwanda ndi choncho basi, ndizipha, si munthu koma chiwanda chamulowa, ndizipha, ndizononga, kandi akazanu kandi ana anu sachedwa, ndingofa basi, mupume, ndingofa, mudzoti chiwanda. Oh, haleluya! Mzimu wa chipembedzo komanso mzimu wa uchifamba. Mzimu wa chifamba ndi makhalidwe a ziwanda. Na mphatso iyi imazindikira mtundu. I believe ndalankhula momveka. Nthawi sili mbali yathu, tipemphere. Atate, zikomo chifukwa cha mphatso yakuzindikira mizimu. Makamaka masiku ano kuli chimpwirikiti, tithandizeni, titseguleni maso, tizindikire mtundu wa mizimu. Kodi ndi angelo? Kodi ndi oyera? Ndi ziwanda kapena ndi mzimu wa munthu? Mdzina la Yesu, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.